الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма ду, шу далний ла ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, вай хӀо чохь хӀора школа яьккхина ву вай, еша, язъян хууш ву-кх вай хӀора. ТӀаккха дуьнен чохь вай йоккхуш йолу заман чохь вайна хӀума довза гӀерташ, хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, тайп-тайпана дуккха книгаш йоьшу-кх адамо. Цхьаволчо тӀех совваьлла йоьшу иза, цхьаволчо ца йоьшуш верг хуьлу, ешар ца дешаш верг хуьлу. Амма ахь хьо хьаьжча, юккъера барамехь а нах а и книга ешарий, хӀума довзар тӀехь а сутара хуьлу-кх уьш. Ӏелимчу наха боху, адам хьекъал долуш хила, цуьнан кхетам хьабелбала 10 книга ешчхьана тоьуш ду боху оцу адаман. Амма и муьлха 10 книга еша еза хьуна хаьа, 10000 книга еша еза ахь боху. Вай дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь а тайп-тайпана книгаш йоьшуш дуккха хан а оцу дешарна дӀало-кх вай. Делахь хаттар ду-кх кхузахь кхоллалуш, вай дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь а и АллахӀ Дала вайна доссийна хилла долуш долу сийлахь долу Къуръанна мел хан ло те вай дахарехь аьлла. И дешарехь, цу тӀехь Дала де бохург довзарехь, Цо ма де бохург дитарехь, и ша долла АллахӀо дина долуш долу амр, Цо де бохург дарца, Цо ма де бохург дитарца, и ша дерг Ӏилма довзарехь, и Къуръан дешарехь, и дезарехь, вай мел хан ло те аьлча, вай дахарехь а оцу хаттарна жоп хӀора ша-шега дала дезаш ду-кх вай. Цхьа книга юьйцучу хенахь, цунна яздархо инзаре хьекъал долуш стаг ву, цхьа хӀун аьлла динчул мотт хаьа цунна. ХӀара книга хӀоккхул барамехь йоьхкина ю хӀара, наха эццара чӀогӀа йоьшуш ю бохуш юьйцу-кх вай иза. Ай, и язйина волуш волу стаг чӀогӀа хьекъал долуш ву ала гӀерташ дуьйцу вай иза. Къуръан АллахӀ Делан къамел ду иза. АллахӀ Дела мила ву хьуна аьлча, хӀара дуьне Ӏалам кхоьллина долуш волу Дела ву иза. Ша цхьаъ ву иза, шех тера кхин цхьа а ван вац. И АллахӀ Дела цхьаммо кхоьллина а вац иза, цхьаммо вина а вац иза. Шеца нийсо еш цхьа а хӀума да а дац цуьнан. ХӀара дуьне Ӏалам кхоьллина цо хӀокху дуьнен чохь долуш долу хьал, адамийн дахар, адамашна тӀедоссийна ду хӀара Къуръан, адамийн дахар муха ирсе хир ду, хӀун дича нийса хир ду адамо, хӀун дича гӀо хир ду, хӀун дича галдаьлла хир ду. И массо а хӀума хӀокху Къуръан чохь АллахӀ Дала дийцина ду вайна. Делахь вай хӀара книга, хӀара Къуръан, хӀара жайна Ӏадда а дитина, кхин йолу цхьа книгаш лоьху вай, цхьа Америкехь цхьа хьекъал долуш ву боху хӀара стаг, хӀовво язйинарг, вай чӀогӀа ирсе хир ду боху хӀара книга ешча. Цхьанхьа Британехь ву боху хӀара язйинарг, иза инзаре хьекъал долуш стаг ву боху, хӀара книга саннарг я яц бохуш, и тайп-тайпана книгаш йоьшуш Ӏа вай. Вай дан дезаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, уьш-м ма еша ца боху вай, книгаш ешар-м дика ду. Делахь а, хӀара Къуръан довзарехь, хӀара Ӏамадарехь сутара хила дезаш дара-кх вай хӀора а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم», боху. ХӀокху Къуръан чохь шоьга дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь уггар нийса долу новкъа тӀе нисдеш ду шуна шу, боху Къуръано. Кхечу аятехь АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурату ТӀохӀа чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Хьуна тӀе Къуръан доссийна дац хьуна боху вай пайхамаре, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, хьо дакъаза ваккхархьама доссийна дац хьуна иза боху. Ай, хӀокху Къуръан чохь дийцина долуш долу хӀума, вайга дита бохуш долу хӀума, Дала хьарам мел дина хила долуш долу хӀума, вайга де бохуш хила долуш долу хӀума, Дала дика мел долуш долу хӀума де аьлла вайга Къуръан чохь. И цхьа а хӀума вай дакъаза дахархьама, вайна хало ярхьама доссийна дац ша боху АллахӀ Дала хӀара Къуръан. ХӀокху Къуръан дозалла, хӀокху Къуръан чохь болуш болу пайда, иӀжаз Ӏилми ила йовмил къияма аьлла-кх Ӏелим наха, ай, кел-кел пайданаш гучубуьйлуш хӀокху Къуръан чохь къематде даллалц лаьттар долуш ду хӀара Къуръан. ХӀокху чохь болуш болу пайда хьо бийца волавелча, хьо яздан волавелча, АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «Къул лав канал бахьру мидадан ли калимати Рабби ланафидал бахьру къабла ан танфада калимату Рабби ва лав жиъна бимислихи мадада». Ахьа дӀаалахь боху, цхьана хӀорданах шайкъа а дина, хӀорда мел боккха бу хаьа-кх вайна массарна а. Оцу хӀорданах шайкъа а дина, оцу шайкъанца хӀара АллахӀ Делан къамел, хӀокхунна чулацам, хӀокхунах болуш болу пайда, хӀокхунна сийлалла, хӀокхунна дозалла хьо яздо волавелча, оцу хӀордийн шайкъа тоьар дацара алахь боху, и хӀордийн шайкъа чекхдаьлла вуьсур вара хьо ала боху, «ва лав жиъна бимислихи мадада», оцу хӀордан барамехь кхин ахь шайкъанаш хьадеачий, хьан и шайкъа кхача а дина вуьсур вара хьо боху, АллахӀан къамелехь долуш долу пайда, дика хьо язйина ца волуш. Кхечу аятехь боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурату Юнус чохь: «АӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим. Я айюхӀан насу къад жааткум мавӀизатун мин раббикум ва шифаун лима фис судур ва хӀудан ва рахьматун лил муъминин». ХӀай нах, боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, шуна хьехам беана шуна боху, ай, хӀай Къуръан ду иза. «Ва шифаун лима фис судур», шу кийрахь долчунна дарба деана шуна боху. Ӏелимчу наха шина хӀуманехь дарба ду аьлла. Дуьххьалениг моз ду аьлла, моззехь адамийн дегӀан, дегӀехь йолуш йолу цамгаршна дарба ду аьлла. ШолгӀа дерг Къуръан ду аьлла. Къуръанангахьа хьан дегӀехь йолуш йолу цамгаршна, хьан сица йолуш йолу сиркхолашна дарба ду хьуна аьлла. Ай, хьо Къуръан вахьа а хиъ, хьо Къуръан деша волавелча, АллахӀ Дала хьан коьрта чуьра ца оьшуш йолу ойланаш дӀайоху. Хьо цхьа сингаттам хьан дегӀехь балахь, бала балахь, цхьа дуьне хӀара гатделла, цхьа балано лоцу наггахь стаг, и бала хьоьгахь балахь, сингаттамехь валахь, гӀайгӀанехь валахь, и массо а хӀума хьан кийрара дӀадоккхуш ду АллахӀ Дала хӀокху Къуръанах бахьана а дина, ахь Къуръан доьшуш, ахь иза тӀехь къахьегарх терра. Айя, оцу Къуръанехь дарба ду вайна боху, вай дегнашна, вай кийрахь долчунна, массо а сиркхолана дарба ду-кх хӀокху сийлахь долу Къуръанехь. ХӀара Къуръан дешарехьа вай чӀогӀа ледар хуьлу вай. Сутара хила дезаш ду вай Къуръан дешарехь. ХӀокху чохь суна хьахӀиттарехь цхьа наггахь бен хир вац Къуръан деша ца хууш саг. Дукхахберш Къуръан деша хууш бу вай. Делахь и дешар тӀехь ледарло йоккху вай. Абу Умамас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна. «СамиӀту РасулаллахӀи саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллама якъул», Делан Элчано олуш хезара шена боху: «Икъраул Къуръана, фа иннахӀу яъти йовмал къиямати шафиӀан ли асхьабихӀи». Къуръан дешалаш, элира боху цо, Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, баккъала а, къематдийнахьа ша доьшуш хиллачунна шафаӀат деш догӀур ду шуна и Къуръан, элира боху цо. Хьовсийша, къематден сурт хӀоттадой вай цхьа жиммал. Нах хьацаршкахь, лаггалц хьацарх бахана, йовха йолуш, малх улле балийна адаман, гӀайгӀанехь, баланехь, сингаттамехь, хӀора ша хӀун дийр ду ца хууш, шена вала, орца вала цхьа а да а воцуша, оцу Ӏачу дийнахьа, ахьа и Къуръан тахана хьо дуьнен чохь доьшуш иза хиллехьа, и Къуръан хьадогӀур ду боху хьуна. Я АллахӀ Дела, хӀокху стага со тесна ца дитара хьуна. ХӀокху стеган чохь тӀе чан йиллина лаьтташ дацара хьуна со, я АллахӀ Дела. ХӀокхунна машен чохьа эшарш лоькхуш яцара хьуна, шега ладугӀуш вара хьуна хӀара, я АллахӀ Дела. Боху, шафаӀат дийр ду боху АллахӀана хьалха оцу Къуръано оцу стагана. Оцу гӀайгӀанехь, сингаттамехь, баланехь волуш волу стагана шафаӀат дийр ду боху Къуръано. Цундела вайна кханалера къематдийнахьа, вайна Къуръано шафаӀат дан вай лууш далахьа, и дешар тӀехь сутара хила деза вай. Цуьнца долу гергарло чӀагӀдан деза вай Къуръанаца долу. Къуръанаца долу гергарло дуьненахь тесна дита мегар долуш дац. Вай хӀокху маьждиг чу лелаш нах бу, пхьуьйра ламазехь шиъ-кхоъ могӀа а хуьлу хӀокху чохь. Царна юкъахь къаьстина дукхах болуш болу нах Къуръан деша хууш бу. ТӀаккха Ӏарбо махкахьа цхьа хаза гина Ӏадат дара суна, баккхий нах къаьстина Церан муха хилар хьуна аьлча, оцу пхьуьйра ламазе баьхкина азан динчул тӀаьхьа къамат даллалц йолуш йолу хан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ах сахьт, 15 минот, 20 минот Къуръан доьшуш яккхара-кх цара. Вай маьждиге даьхкинчу хенахь и азан дича, къамат даллалц йолуш йолу хан чохь цхьаволчо дуьненан къамел деш эрна йогӀуьйту иза, вукхо-м сулха хьовзадой пайда а бора. И хан къаьстина иза Къуръан доьшуш яхийтча, чӀогӀа еза хир йолуш ю иза. ЧӀогӀа деза ду оцу хан чохь Къуръан дешар. Делахь а, шайтӀа ма дац и мукъа Ӏаш. Вайга Ӏибадаташ дайта, вай ялсамане дахийта лаьаш ма дац иза. ШайтӀано хӀун до хаьий шуна оцу хан чохь? Масала, азан дина, къамат даллалц йолчу хан чохь цхьанне Къуръан деша дагадоху. И Къуръан деша дагадеанчу хенахь биснарш суьлхьа хьовзош, шен дуьйцург хабар дуьйцуш Ӏаш ву. И Къуръан деша дагадеана волуш волу стаг вац, цунна тӀедоху шайтӀа. ХӀа, хьо хьой дика стаг ву моттийта гӀерташ ву-кх хьо, вуй хӀинца Къуръан хьа а эцна, хьо массерал диканиг хуьлуш ву-кх хьо, гуттар а вуй? ХӀа, вукху хир дац, тӀаккха оцу стагана хӀун дагадоху, делахь ша рияъ деш хӀун моьттур ду, хӀо нахана ша диканиг хила гӀерташ хӀун моьттур ду, ца доьшу ша олий, и Къуръан Ӏадуьту цо. Оцу кепара Ӏехаво шайтӀано и стаг, дац, нахана хьалха яхье а воккхий иза, хӀа, ахь Къуръан ма дешалахьний, хьо дика ву моьттур ду, хьо рияъ моттарш лелош ву моьттур ду хьуна нахана олий. Ӏелимчу наха боху, и хӀума кхийгалдаьлла ду боху, хӀунда аьлча ахь АллахӀан дуьхьа ден долу Ӏибадат нехан дуьхьа Ӏадуьтуш ду ахь, наха хьайна цхьаъ эр дара аьлла. Цхьаъ, шиъ а сутара хуьлуш валахьара, и Къуръан хьа а эцна, хӀокху хьалха и деша а доьшуш, бисинчарна масал хир дара цунах. Къаьстина баккхийчу наха лело дезаш хӀума дара иза, хӀунда аьлча до тӀаьхьа тӀедогӀуш долу кегий чкъор баккхийчаьрга хьовсуш ма дуй, хьалха болчара хӀун леладо хьовсуш бу. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нахана юкъахь гӀелделла хила долуш долу суннат дендинчунна, и суннат ял хир ю цунна аьлла, и суннат тӀаьхьа богӀучара леладарех терра, и суннат цара мел леладо, и ял хир ю цунна аьлла. Цундела маьждигаш чохь дуьненан къамелаш ца деш, мелла Къуръан дешар тӀехь сутара хила дезаш ду вай. АллахӀ Дала хӀара Къуръан дезар лойла вайна. Масала, цхьа саг ван а веана, эмкал йийна, и эмкал хӀокху чохь дӀаекъаш. Делахь ма доккха сагӀа ду-кх оцу стага даьхнарг аьлла хетар дара-кх вайна. Делан Элчано хӀун боху хаьий шуна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен бакъ хила долуш долу хьадисехь, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара, цхьана дийнахь Делан Элча, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен асхьабашна тӀевеара боху Мадинатехь. Пайхамар маьждиг чохь Ӏаш болу асхьабашна тӀе а веана, шен асхьабашка элира боху Делан Элчано. БутӀхьан олуш цхьа меттиг хилла, БутӀхьан Ӏакъикъ олуш Мадинатехь цхьа и даьхни духкуш базар хилла иза. Оцу метте а вахана, шиъ йоккха эмкал а ялош, цхьа а къа ца латош, и эмкал цхьанне лачкъийна а йоцуш, цхьанне зе дина а доцуш, шен хьанал рицкъанах и эца а эцна, и ван а веана, и нахана сагӀина дӀаяла хьанна луур дара шуна, элира боху. Я РасулаллахӀ, тхуна хьанна луур дацара иза, элира боху асхьабаша. Массарна а луур дара-кх аьлла. ТӀаккха шуна хӀунда ца лаьа, шу хӀунда ца хуьлу, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сутара маьждиге а веана, ши аят Ӏамадарехь или дешарехь сутара хӀунда ца хуьлу шу, элира боху. Ахь ши аят, Къуръан чуьра ши аят деша, суна хетарехь, минот хан ца еза. «Къул хӀуваллахӀу ахьад, АллахӀу самад» аьллачул тӀаьхьа хьо ши аят дешна ву-кх. Ши эмкал сагӀина елча санна ял ю хьуна боху, ахь ши аят маьждиг чу а веана дешча. Я и ши аят ахь Ӏамийча. Ахь кхо аят Ӏамадахь, кхо аят дешахь, кхо эмкал сагӀина елча санна ял ю хьуна боху. Диъ аят ахь дешахь, йиъ эмкал сагӀина елча санна ду хьуна боху, иштта чаккхе а йоцуш. Хьовсийша, мел атта ду хӀара бусулба дин. Хьан кисане ца хьоьжуш, хьо ялсамане вохуьйтучу-кх массо а агӀора хьан аьтто бар-бацар ца хьоьжуш, массо а кепара АллахӀ Дала къинхетам бина-кх вайх и ялсамане чу дахийта вай. ТӀаккха къаьстина и Ӏуьйра ламазехь, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш долу Къуръан, АллахӀ Дала: «Ва къуръанал фаджри, инна къуръанал фаджри кана машхӀуда», аьлла. Баккъала и Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш хила долуш долу Къуръан и тоьшалла деш ду шуна аьлла. Вайна ма хаъара, хӀокху дуьнен тӀехь адамаш шен дика а, вон а дӀаяздеш, шайн рагӀ ларъеш, Ӏуьйранна лер ду, дийнахь долуш долу маликаш ду стигалара вахьа дуьсуш, АллахӀана тӀе и хабар дӀахьуш, буьйсанна долуш долу маликаш ду. Оцу Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа и рагӀ хуьйцучу хенахь, и охьадогӀуш долу маликаш, хьаладоьдуш долу маликаш шимма тоьшалла деш ду аьлла, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш хила долуш долу Къуръан. АллахӀ Дала хӀара Къуръан дезарехь а, дешарехь а сутара дойла вай. Ӏелимчу наха боху, хӀокху Къуръанах мел хьакхаделла долуш долу хӀума сийлахь хуьлуш ду боху. АллахӀ Дала оцу сила долу маликаш юкъахь Жабраил-малике доссадайтина-кх сий долу элчанна тӀе хӀара Къуръан. И доссадайтар бахьана долуш цуьнга маликаш юкъахь уггар сийлахь долуш долу малик хилла боху Жабраил-малик. Мухьаммад-пайхамарна тӀе цо и Къуръан доссадар бахьана долуш АллахӀ Дала адамаш юкъахь уггар дика адам хилла иза боху. Вай умматана хӀара Къуръан доссар бахьана долуш умматаш юкъахь уггар гӀолехь долуш долу уммат хилла вайх боху. Беттанаш юкъахь мархий баттахь хӀара Къуръан доссар бахьана долуш уггар гӀолехь болуш болу бутт хилла иза боху, мархий бутт. Дено буьйсанаш юкъахь Лайкъадар буьйсанна хӀара доссар бахьана долуш уггар гӀолехь йолуш йолу буьйса хилла хӀара боху. ТӀаккха вай дегнаш чу хӀара Къуръан доссийтахь, вайх хӀун хир ду те боху Ӏелим наха, вайх Делан гергара нах, дика нах хир ду-кх вайх Дала мукъалахь. Цхьамма Ӏелим стага аьлла, ша Къуръан деша волавеллера ша аьлла. Дийнахь цхьа аят доьшу, ши аят доьшу, юха хан мел йолу тӀетуьйхира ша и вирд аьлла шен. Дийнахь жуз деша волавелла, ши жуз деша волавелла иза. ВаллахӀи, боху цо, ша оцу вирднехь ша и Къуръан деша, ша и вирд шен тӀелаьцна долуш долу сов мел доккху беркатехь сов ма валара ша боху. Вайна моьтту хӀокху Къуръан тӀехь вай охьа а хиъна, хӀокху Къуръан тӀехь вай йойуш йолу хан, вай эрна йой, вай дуьненна цхьа хӀума кӀел дуьсур ду. ВаллахӀи, вай Къуръан тӀехь хан дукха яккхарх терра бен вай дуьненна хӀума нислур долуш ма дац. Эхартан дерг-м хӀетте а дац. АллахӀ Дала хӀокху Къуръанца вай долу вай гергарло чӀагӀдарх терра, вай дуьнен чохь долуш долу хӀума, вай мел лууш долу хӀума АллахӀ Дала нисдеш ду шуна. ХӀара къамел дӀадерзадо вай Делан Элчан, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, деш хилла долу цхьана доӀанца, Делан Элчано олуш хилла-кх: «اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا». Я АллахӀ Дела, хӀара Къуръан тхо дегнаш чохь бӀаьсте санна хаза дехьа олуш хилла-кх цо. Хьовсийша, вайна гина-кх Ӏай ло догӀий, массо а хӀума гӀора а йой, дитт, гӀа, массо а хӀума охьаюжий, массо а хӀума лалей дӀадолу-кх вайна Ӏай. Цу Ӏан тӀаьхье йогӀуш бӀаьсте ю-кх вайна, оцу бӀаьсте мел хаза хуьлу гина-кх вайна, массо а хӀума денлой, баьццар, зазадоле, чу са догӀий массо а хӀуманна, мел хаза хуьлу и бӀаьсте. Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, цуьнца дуьсташ аьлла-кх: «Я АллахӀ Делахь, бӀаьсте санна хаза дехьа тхо дегнаш чохь хӀара Къуръан, ونور صدورنا, тхо кийрахь нур дехьа кхунах», аьлла-кх цо, «وجلاء أحزاننا, тхоьгара гӀайгӀанаш, сингаттамаш дӀабовлуш, وذهاب همومنا, тхоьгара болуш болу гӀайгӀа, бала, мел болу хӀума дӀаболуш, оцу кепара дехьа тхуна хӀара Къуръан», олуш хилла-кх цо. Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, доьхуш хилла долуш долу доӀанца доьху-кх вай АллахӀ Делега вайна хӀара Къуръан бӀаьсте санна хаза дар, вайгахь мел болуш болу бала, сингаттам АллахӀ Дала хӀокху Къуръанах бахьана а дина дӀаайар. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.